Нэһилиэнньэни сүрүн аһынан-үөлүнэн хааччыйар дьон-сэргэ иҥэмтиэлээх аһылыгы аһыырын туһугар мэлдьи кыһаллар дьон биэкэр уонна кондитер идэлэрэ буолаллар. Ньурбатааҕы потребительскай общество 1918 сыллаахтан тэриллиэҕиттэн олохтоох нэһилиэнньэни килиэбинэн, кондитерскай аһылыгынан толору хааччыйан кэллэ. Тэрилтэбитигэр икки отучча үлэһиттээхпит. Биһиги оруйуон килиэби оҥорон таһаарар объемуттан 67 бырыһыанын ылабыт. Тус холобура бу именно килиэп уонна кондитерскай үлэ астар туохтары үлэлии сылдьар үлэһиппит 82 киһи манна бу именно пекарынан, кондитерынан үлэлии сылдьаллар. Хас нэһилиэк аайы түксүгэр пекарнялаахпыт. Уонна бу оҕо хлеб буоллаҕына Ньурба куоратын уонна бу тас сытар түөрт нэһилиэгэ хааччыйар уонна Антоновка пекарнялаах. Сил хлеб диэн буолла ити ыраах сытар хуолаһуох нэһилиэктэргэ именно үлэлиир эмиэ пекарнялардаахпыт. Үлэһиттэрбитин бары, тэрилтэбитин бары тутан үлэлии сылдьабыт. Үс сылбытыгар ото бу тиийэн кэллибит диэххэ наада үс ааспытыгар. Уонна онтон инники төттүн эмиэ үлэлииргэ олох санаабыт бөҕө. Уонна оттон бу именно биһ үлэлии сылдьар нэһилиэктэрбитин хаалларбакка уонна именно бу дьон туһугар үлэлииргэ олох бэлэммит. Сүүрбэ үлэһиттээх Глеб хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыл ахсын олохтоох оҥорон таһаарар бородууксуйатын эбии хаҥатан билигин бурдугас арааһын оҥорон таһаарар. Күн көтө-көтө диетическай хлеб диэн на закваске бездрожжевой хлеб оҥоробут. Диетическай диэн ааттаан 300 граммнаах. Бастаан булка курдук оҥорбуппутун сэҥээрбэтэхтэрэ, сыаналаах баа булка дии санаабыттар, онтон ол иһин хлеб форматыгар кыра формаҕа укпуппут кэннэ үчүгэйдик барар буолла, кэнники дьоннор үөрэнэннэр хакастыыр буоллулар. Билигин болоон тукаптын график курдук киллэриэхпит нэдиэлэ үс тастыыр буолуохпут диетическай хлебы. Именно диетическай диэн холобура бу хааханна диабеттаах дьоннор иҥин киэхтэрин сөп уонна холобура уонна бу биһи хлеб технологиятын тутуһа сатыыбыт. Холобура оһохтон тахсыбыт итии килиэп атыыга тахсыа суохтаах, уон чаас буоламаан биирдэ тахсыахтаах диэн. Ол иһин биһи технологияны тутуһаммыт итии килиэби атыылаабат буола сатыыбыт. Биһиэхэ норуот доруобуйата бастакы миэстэҕэ турар. Билиҥҥи ирдэбиллэргэ сөп түбэһиннэрэн бэйэ оҥорон таһаарыытыгар улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук кондитерскай ас эгэлгэтэ астанар. Нэһилиэнньэттэн төһө сакаас киирбитинэн торт, бэрэстии, кекс, пирог уонна да атын көрүҥү хото оҥороллор. Манна үтүө суобастаахтык өр сылларга чахчы идэлэрин баһылаабыт повардар үлэлииллэр. Бастаан пекартан хаҕалаабытым, онтон технолог үөрэҕин бүтэрбитим Красноярскай пищевой техникуму. Олтан ол сылтан чаах уон сылтан кэлэммин уже поспуоҕа, онтон куоҕа, онтон о хлебка көһөн үлэлиһиччэбин. Технолог технологпыттан икки тыһыынча сэттэ сылга уурайбытым уонна бу пенсия таххан бараммын уже атын үлэҕэ көспүтүм кладовщиктыыбын, экспедитордыын билигин бу кондитердаты старшай сылдьабын. Биһи сарда түөттэн үлэлиибит, киэһэ үскэ киэһэ үскэ түөккэ бүтэбит, икки күн өрүүбүт, Уонна оттон заявканан үлэлиибит. А так элбэх продукциябыт ыалай төрдөн чайын наименованиены оҥоробут. Онон бартын биир күҥҥэ буотах манныга аттаран туруорабыт. Онно заявканан үлэбит ыарахан буолан баран оттон били аһылыгын иин табылыннаҕына үчүгэй. Киһи хайдаар астынан ылайбыта да аһаан хаалбыт курдук. Бу эйгэҕэ бэйэлэрэ эмиэ туспа хаһаайыстыбалаах үлэһиттэр күнү-күннээн олорор диэни билбэккэ араас ыарахан көтөҕүүлээх, сүүрүүлээх-көтүүлээх үлэҕэ сарсыарда биэс чаастан үөрэ-көтө үлэлииллэр, туруу үлэһит дьон аатын ылыан ылаллар. Кыһанан түрэн кыһамньылаахтык үлэлиибит. Тиэстэ буолан киһи туоҕун наһаа билэр. Состояниетын, настроениетын үөрэ-көтө кэллэххинэ үчүгэй баатык өрө көтөҕүллэ минньигэс аһылыктахха олуһун биһи кыһамньылаахтык үлэлии сатыыбыт. Дьоммут-сэргэбит үчүгэй аһаһаатыннар диэн. Кондитердар мэлдьи идэ таһымын үрдэтэр курстарга үөрэнэн чиҥ билиини, үлэҕэ дьоҕуру, сатабылы ылан кэлэллэр. Үөрэммиттэрин барытын олоххо киллэрэн бородууксуйалара хамаҕатык барар. Кинилэр үлэлэрэ бастатан туран хаачыстыба буолар. Үлэбин сөбүлүүбүн, астыыбын бэйэм отой уруккуттан ордоробун. Үс кыыстаах буолан онтукайдарым эмиэ тардыһаллар. Үчүгэй, үлэ үчүгэй. Ыарахан турарга үлэлээн баран баран ылайан. Тиийэргэ онтон дьиэҕэ тиийдэххэ оҕолор көрүстэхтэринэ уһулаан бартааҕар. Повар киһи бастатан туран ыраас чэнчис туоххун кэм кэрдииһинэн уже ыйааһыҥҥын бэйэҥ илиигэр хайыыгын билэҕин. Сүүс буоллаҕына сүүһү уже бэйэбит автомат курдук сүүһү, иккиһүүһү, биэс сүүһү, 505 аанын диэн курдук араарарга уже түргэн, сымса түргэн буолуохтаах. Аска уонна тардыныылаах аска асчыт буолуохтаах. Оҥоһуллар бородууксуйа арааһыгар уонна хаачыстыбатыгар болҕомто уурулларын түмүгэр нэһилиэнньэ оҥорон таһаарар бородууксуйаларын хамаҕатык атыылаһар. Бурдук киин куораттартан кэлэр буолан, хаачыстыба кэлиҥҥи сылларгар лаппа тупсубут, үлэлиир условия да көрүллэр буолан, үлэһиттэр үөрэ-көтө үлэлииллэр. Качество көрөбүн, рецептуранна продукция буһаттарабыт уонна документация сылдьабыт. Килиэппит да барар, кондитерскай да барар. Сырыыларбытын куораттан аҕалтарабыт. Паштан, хоту астан, ону кондитерскай мелочтары Новосибирскайтан накастыбыт. Маны сэргэ күннэтэ сэттэ үстэн тахса килиэп оҥоһуллар. Бу эйгэҕэ сэмэй, элбэх саҥата суох, түргэн туттунуулаах чэнчис дьон үлэлииллэр. Киэһэ алта чаастан түүн иккигэ дылы үлэ тэтимнээхтик барар. Үөрүйэх илиилэринэн тиэстэ оттон тестидириительгэ уган 900 граммнаах тиэстэни ылан, аны анал халыыпка кутан таһаара уураллар. Бэлэм буолбут тиэстэни сылыйан турар итии оһоххо буһара уураллар. Биэкэр диэн куруук күлэ-үөрэ дьахта. Бу аскын астыыргар куруук күлэ-үөрэ аһын оннугар буһар буоллаҕа дии. Биир оборукка холобура 360 килиэп, ону күҥҥэ икки аҥаар ыйын курдук оборот оҥоробут. Уонна сороҕор хара килиэптэн оҥоробут ржанка. Килиэппитин буоллаҕына тоҕус үстээҕинэн быраҕабыт, онтугуйбут буоллаҕына аҕыс үстээҕинэн буһан таххар. 100 грамм көҕүрбүт буһарабыт. Урут барыта илиинэн үлэ эбит буоллаҕына, кэлиҥҥи сылларга олох сайдан араас үлэни чэпчэтэр оборудованиелар кэлэн үлэбит быдан чэпчээтэ диэн этэллэр. Урукку сылларга илиибитинэн үдэрээччибит барытын. Только мешалкабыт эрэ маннык ол курдук бабааччы. Уонна формалааһыны барыта илиибитинэн бабааччы. Уонна ол бу расстойка иин диэн олох хуоҕата, быйын хуоҕата. Оттон бу манна үс сыл буолла быһыылаах кэлбиттэрэ. Онтон дьэ бу үсүө бадык үлэлии сылдьаллар барыта. Тамныбыт формалыырбытыгар ону бээтэрийэн таһааран ону устойка эбит үчүгэй чэпчэки Антон кэкэн курдук буотах манна чэпчэки үчүгэй Үлэһиттэр билиилэрин үрдэтиигэ утумнаах үлэ ыытыллар. Ол курдук манна аналлаах араас тэрээһиннэр буолаллар. Биир маннык идэ таһымын үрдэтэр эдэр ыччаты бу хайысхаҕа сыһыара сыаллаах биэкэр уонна кондитер күрэҕэ ыытылынна. Манна улууһу килиэбинэн хааччыйан олорор бэкээринэлэртэн, нэһилиэктэртэн уонна Ньурба куоратыттан барыта аҕыс киһи кытынна. Пекарь профессиятын престижнайын көрдөрөөрү, үлэһиттэр бэйэ-бэйэлэрин кардыларыгар опыттарын атастаһан, эдэр ыччаттарга бэйэлэрин опыттарыттан бэссэн үлэ барарын курдук оҥоһулунна. Күрэхпит үс түһүмэҕинэн барар. Бастакы түһүмэх тестовый вопростарга эппиэттээһин бу теория холобура. Онно эппиэттээһин буолла. Иккис түһүмэххэ бу пирожнайдар бэрилиннилэр, ону киэргэтээһин диэн. Аны бэйэлэрин бу үлэлээбит сылларыгар туох опыттарын көрдөрөн көрдөрүүгэ диэн. Үһүс ол онно же сдобный тиэстэннэн бараһадание ыллылар. Ким булка оҥорор, ким батон оҥорор, ол, ол күрэҕэ буолуохтаах хаачыстыбата, тас көстүүтэ, ол, ол, ол ирдэниллэр. Аны туран туох диэн на скорость. туохтууллар аһа плетенка оҥоруохтаахтар. Төһө түргэнник, төһө кырасыабайдык бириэмэҕэ астаан көрдөрүөхтээхтэр. Онтон бүтэһик үһүс түһүмэхпитигэр домашнее заданиелаахтар бары. Онтукайбыт выставка продажа оҥоһуллуохтаах. Бу күрэххэ саҥа үлэлээн эрэр үлэһиттэр киирдилэр. Бу күрэх түмүгүнэн номинациялар, анал номинациялар иҥэриллиэхтэрэ, ону таһынан категориялара үрдүөҕэ. Хамаанданан күрэх буолан, бары биир киһи курдук сүбэлэһэн үлэлээтилэр. Сатабыллаах бекердэр, талааннаах кондитердар имигэс илиилэринэн минньигэс бурдук ас эгэлгэтэ астанна. Манна түргэн туттуу-хаптыы, хас түһүмэххэ бэриллибит бурдук аһы сиэдэрэйдик киэргэтии уонна да атын ирдэбиллэр турдулар. Кыттааччылар хаһааҥҥытааҕар да олус долгуйан туран бары үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Күрэх наһаа долгутуулаах баайбыт. Мин маннык хаһаҥа бастап күрэҕим. Биһиэхэ даньабыт пирог түбэстэ, но ол пирогпутун 500 граммнаах. Ону биһи икки слойдаах пирог оҥороо турабыт. Ону бу аҥаардай күһүс биэһиннэ граммынан үллэрэн бараммыт бастакы туохпутугар повидло кутабыт. Повидло любой буолуон наада. Ким төһө хайдах халыҥнаах биһэринэн били биэкэр бэйэтэ хайанар. Дьиҥинэ повидло элбэҕэ үчүгэй. Токото били буһарыгар таһынан тохтоһуоннаан. Бастыҥ биэкэр күрэх биир сүрүн сыалынан өр үлэлээбит баай опыттаах биэкэрдэр, кондитердар саҥа эдэр үлэһиттэргэ сатабылларын, үөрүйэхтэрин кытта үллэстиилэрэ буолла. Ньурбатааҕы УПО бэкээринэтигэр 18 сылын үлэлиир Надежда Давыдова бу идэни баһылыырга киһиттэн саамай сүрүнэ күүстээх баҕа санаа баар буолуохтаах диэн этэр. Онтон үлэлээн кирин бардахха биэкэр үлэтэ диэн ынырык били уустук эттэххэ эрэ дөгүл. Бу биһиги үлэбит балана бурдуктан тутулуктаах, диэбит температурата кытары тутулуктаах, уоппутуттан күөспүттэн кытары онно тиийэ. Үлэлии кэлэрбитигэр чэ үөрэ-көтө кэлэ сатыыбыт. Кэлэбит даҕаны диэххэ сөп. Уонна онтон тугутуттан туохпут эбиллэн, стимулланан тиэстэбит иҥин чэ чуйдук таххары курдук. Маннык конкурстар бу кэлэр оҕолорго ынырык туһалаах барыта эбиллэн эбиллэн иһэр буоллахтар дии. Ону бу курдук частатык бараллара буоллар үөрүө этибит. Бастыҥ биэкэр күрэх түмүктүүр түһүмэҕинэн астаммыт ас эгэлгэтин көрдөрөр быыстапка атыы-эргиэн дьаарбаҥката куорат остолобуойугар тэрилиннэ. Хас биирдии кыттааччы анал номинацияҕа тигистэ. Күннэтэ сиэр килиэппит, кондитерскай ас-үөл бу төһөлөөх үлэттэн, сыраттан, ис дууһа кыһаллыытыттан биэбэйдэнэн тахсарын сороҕор толкуйдаан да көрбөппүт. Манна тус олохторун анаабыт, идэлэригэр ис дууһаларын ууран туран, күнү-дьылы аахсыбакка үлэлиир туруу үлэһит дьон биэкэрдэр буолаллар.